Hola amigos de YouTube, estamos en el día de las velitas y vamos a aprender una increíble... La vaca, la vaca casi nos carga el armazón. Bueno, La vaca primero. ahí está nuestro tiro maníaco. Y la vaca casi nos deja sin fogata, que inicio. Listo, ahora sí vamos a ver qué hacemos. Aquí viene un ternero que nos quiere tumbar la fogata, esos malvados. Una vaca por ahí. Y el prendedor está ahí. Va a prender la fogata. Estamos prendiendo a ver si le echa candela. No prende. Ahora sí. Y le prendió la fogata. Vamos a ver si prende. Esto está lleno de dinamita solo por si acaso. Así que cúbranse. Dinamita marca vaca, por allá está. Y así se empieza a prender la fogata. Increíble. ¿Cómo se ve esa fogata? Increíble, señores. Vamos a ver qué tanto va a hacer la fogata. Muy grande, esperemos. Ya nos libramos de que dos vacas nos dañaran la fogata. Vamos a ver cómo se ve. Voy a apagar el flash, a ver. ¡Échale candela, madre, por este lado! Siguen ardiendo las fogatas. Los brachaleros. Ahora sí, ya se prendió. Ahora podemos ver cómo está. Mucho más. Y mientras dejamos un poquito la fogata, mientras se prende, vamos a ver las velitas. Allá al fondo se ve la casa con las velitas, esta tradición que se celebra el día de la Inmaculada Concepción. Vamos a ver aquí la fogata. Increíble fogata del día de las velitas. ¿Cómo va creciendo esta fogata, señores? ¡Miren! ¡Es una candelada grandísima! Ya está lista para asar vacas. ¿Dónde estaría la vaca que casi nos acaba todo al principio? Esta tradición del Día de la Inmaculada Concepción, así es como se celebra en Colombia en el campo. Miren cómo está la cosa. Estoy grabando con el flash apagado y vemos las luces y las chispitas que bota esta maravillosa fogata. Podemos ver cómo tira la chispa. Se siente el calor, empezamos a quemarla desde arriba hacia abajo. Miren cómo ya va cayendo abajo, va siguiendo. Está mucho calor, muy calientito aquí. Y después de la fogata vamos a seguir prendiendo más velitas. Después de esto esperen el video de las velitas en el día de la Inmaculada Concepción. Miren cómo arden. Miren cómo arden. Qué belleza, señores. Qué calorcito el que está haciendo, algo muy agradable aquí. Y aquí también vemos el piromaníaco con su velita. Hoy, el día de la Inmaculada Concepción, o como el día de las velitas, como se las conoce en otros lugares. Y eso es todo por este video, amigos. Nos vemos en la próxima. Nos despedimos de esta fogata, pero el próximo año volveremos a hacer otra. Y al fondo las series y unas cuantas velitas. Después vamos a aprender muchas más.